Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube los yog hauv Facebook no yom. Tam sim no ces kuv coj nej los saib kuv cov pob kws na, thiab hnub no ntawm peb no mas nws a kaj zoo heev na yom. Tau ob peb hnub no ces ntuj los los nag li. Ntuj los los nag ces tag kis no ces kuv sawv ntxov coj kuv tus xeeb ntxwv tuaj coj nej tuaj saib kuv cov pob kws na. A kaj zoo zoo heev li os. Muab kuj tsis yog hais tias khav theeb thiab yom, tab sis muaj tej tug phooj ywg lawv kuj nug txog hais tias kuv puas txawj ua teb no na. Kuv puas txawj ua teb es kuv nyob li cas kuv noj li cas hauv kuv lub neej no na. Ces hnub no kuv coj kuv tus me xeeb ntxwv nrog kuv tuaj saib hais tias kuv nyob li cas noj li cas, niaj hnub nim no kuv puas txawj ua teb no na yom. Kuj yus kuj nyob yam no xwb ces kuj muaj qee leej qee tug lawv kuj xav tias, Txiv yawg, koj puas txawj ua teb os? Ntshe ntxim hais tias koj mas tu tub nkeeg thiab ntxim hais tias koj tsis txawj ua teb vim rau qhov tias lawv saib kuv zoo li kuv tej tes tej taw mas mos mos li, zoo li kuv nyob dawb txhua txhua hnub xwb no na yom. Ces lawv kuj nug nug hais tias kuv puas txawj ua teb thiab, kuv nyob li cas noj li cas, es kuv puas ua teb li nej thiab no na. Ces kuv coj nej los saib hais tias, o, kuv kuj txawj ua teb thiab na, kuv kuj cog taum thiab, cog taum thiab, taum twb loj loj lawm os. Kuj txawj cog taum thiab, lwm yam mas tsis txawj tab sis mas kuj txawj cog taum thiab cog pob kws thiab na. Ces peb cov taum ntawm no twb loj loj lawm yom, twb cog laib yuav muaj ib hlis no na. Ces twb loj li no twb tsau ntseeg li no lawm, twb tsau ntseeg tsis tau tas thiab tseem tshuav ob peb tsob tom no thiab. Ces ntawm peb lub vaj ntawm no los nws kuj nyob ze tsev xwb yom. Nws kuj nyob ze tsev xwb. Ces kuj coj nej tuaj saib hais tias niaj hnub nim no kuv puas txawj ua teb thiab no na. Ces kuv coj nej los saib hais tias kuv cov pob kws no nws zoo li cas, zoo ntxim qab yuav tau noj lawm tiag tiag me tub ntxawg. Hello, me tub ntxawg. Hnub no ces niam tais Txiv Yas na coj nws tus me xeeb ntxwv na sawv tsees xwb ces yeej nug hais tias, niam tais ne, mus twg lawm os no na, txaj txaj hais lus na. Me tub, koj lub npe hu li cas? Qha tais hov. Los, nyob twj ywm mas, nyob twj ywm mas, lug tom no mas. Koj lub npe hu li cas qha phooj ywg hov, qha niam tais ces hov. Tub ntxawg lub npe hu li cas os? Na, xav ua li kov pob kws tus tus koj lawm os, luag luag, luag wb yuav npais thaij dluab. Hnub no ces kuv coj kuv tus me xeeb ntxwv tuaj nrog kuv wb mus saib pob kws na. Tag kis sawv ntxov no ces lub ntuj kuj pos pos fuab thiab, cua tuaj laj ntxiag xwb na. Tag kis no na, cas yuav nco lub neej uas thaum yus tseem nyob pem toj siab yus tseem me me aiv cov phooj ywg. Nco thaum uas kuv tseem me me kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob puag pem teb, sawv tsees xwb ces cua tuaj laj ntxiag. Lub caij no twb yog lub caij uas cog cog nplej lawm. Cas muab xav txog mas cas yuav nco yus niam yus txiv tshav ntuj ntsig. Kho siab khuav xwb os cov phooj ywg. Hais tsi os? Me tub ntxawg hais tsi os? Hais lus rau no. Me tub, koj tuaj dab tsi? Koj tuaj saib pob kws puas yog? Tus me tub yuav tau pob kws noj lawm tiag lauj. Tam sim no ces kuv coj nej los saib peb cov zaub nyuj na, hais tias peb cov zaub nyuj es nws zoo npaum li cas na yom. Nws zoo zoo heev na, ntsuab xiab li no xwb na. Yog hais tias leej twg xav tau los kuj nug tau thiab yom, peb kuj muag thiab na, peb cov zaub nyuj. Tam sim no ces nws vau rau hauv no na. Me tub, Koj vau hauv puas yog? Tam sim no ces wb coj nej los saib li no xwb na. Kuv tus me tub Zeej Ntxwv nws quaj quaj nws yuav mus nws me no yom, nws yuav mus niam no na. Ces kuv coj nej los saib li no xwb os. Es lwm zaus yog tias pob kws loj loj es pob kws siav lawm no ces kuv mam li coj nej los saib dua, thiab kuv mam li coj nej tuaj nrog kuv noj dua na. Nyob zoo nej os. Coj nej los saib li no xwb, txawm hais tias qhov twg tsis zoo los kuj thov nej zam lub txim thiab yom. Vim rau qhov tias nyuam qhuav xyaum xwb ces tsis tau txawj li na. Kuj thov zam txim rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej twb paub paub thiab nej twb tseem keej lawm na. Los yog tias qhov twg kuv ua tsis zoo ces kuj thov nej pab qhia thiab na. Ces txij ntawm no mus ces kuv tus me Xeeb Ntxwv yuav mus tsev lawm na. Me tub ntxawg, koj pais tsev puas yog? Koj yuav pais nam lawm los? Saib no mas, saib no mas me ab, saib no mas. No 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 no. Bye bye no. Bye no mas, bye bye no mas. Bye bye no. Bye bye nyob zoo os no. Nyob zoo os ces wb pais na. Saib tuaj no, saib tuaj no. Cub las de. Cub las mas, cub las mas. Cub las mas. Cub las bye bye wb yuav pais mas. Bye no. Ua bye mas. Ua bye mas. Cub de. Cub mas. Ces bye bye os, ces wb pais tsev os no. Ces li ntawd xwb na, coj nej los saib li no xwb wb mus lawm na. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua.